gam tuamtuam, khua tuamtuam, mun tuamtuam pana RVA Zomi Tedim Chin Service pana kong tangko khiat uh a ngai Khristian u le naute khempeuh kong nuamsiat hi. Tuni hun nauta nipi 24-na, ni li ni Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 7, a neu 36 pan 50-na ah Topa Jesu in bang hong hilh nuam pen hiam cih leh, mawh nei i hih lam i kiphawk ding hong theisak nuam hi. Tua mawh nei i hih lam i kiphawk khit teh, tua mawhna tawh tutu khawlkhawl lo in ah kisikkikna i neih ding zong hong deih hi. Mawhna kithei a, mawhna kisikkik mite pen a hehpihna, bei thei lo hehpihna tawh a hehpihnate zong hong theisak nuam hi. Tua hehpihna bek tawh hong nusia lo in ah mawhmaina zong hong pia lai hi cih tuni in ah hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah Farisaite khat in citak an nekpih ding Jesu sam a, tua Farisai pa inn sungah lutin an a ne hi. Jesu in tua Farisai pa inn a an a nek lam tua khua a mawhnei numei khat in a theih ciangin sathau namtui suangngo thawl khat tawi-in paipih a, Jesu nunglam a khe phungah dingin kap a, a khete khitui tawh a kawtsak hi. A kawtsak khit ciangin a samin nul a, namin a sathau namtui tawh a zut hi ci. Hih lai-ah mawhnei nu ci-in hong gen hi. Farisai a gen ciangin ah mi kiliansak, mi kisiangthosak, Mosi thukham zui zo a kisa, hi a kisa mipa zong Topa Jesu in a nawk tuan lo in ah, Jesu a it a ngaih nak leh Jesu pai in ah, Jesu in tua mi inn panin thu lamdangpi vangliatnapite bawl lel hi. Tua ni-in ei i kiphasak, i kiliansak kha hi thei, i kisa siam, i kisa kha phial zongin ah, hih Farisai pa mah bang Jesu inn a i sat nak leh Jesu in a lamdangin eite zong hong sek thei hi cih zong i phawk ding i kideihsak pha mahmah hi. Tua Farisai pa inn ah Jesu lut hi cih mawhnei numei nu khat in a theih ciangin ah, ama i mawhneih lam kitelin a mawhna sung pan suakta lo. Mawhna in ama nuntakna tuamcip ahih manin ah Jesu kiangah suahtakna om hi, a vangik zangsak thei hi, ci-in ah tel lua ahih manin ah, tua numeinu in a mawhna tawh maizumin tutu loin ah, Jesu omna, Jesu tunna, Jesu khawlna Farisai pa inn ah va lut in ah, a nung lamah dingin ah, kap in ah, a khitui tawh a khe tawhte kawtsak hi. Tua khitui tawh a khete kawtsak bek tham loin ah, Judah ngeina sam pen a khuh sitset uh, a mawk khah lo, mi muh mawkmawk ah zong a koih lo uh, numei vangliatna a ngaihsut uh, a sam pen it het lo takin tua a khe, Jesu khe nulna hi. Tua zan mawhnei lam a kitheih teh Jesu mai-ah kiniamkhiatna, kineusakna lianpi tawh tua nu in a sam tawh tua a khitui tawh a kawt a khe nul ta nghial hi. Tua pen thupi mahmah hi, nu le pa, u le naute. Tua tham loin ah, amah in sumngo thawl sungah sathau cih ciangin ah, tua hun lai-a sumngo thawl sungah sathau namtui nei ding mi kiang haksa mahmah dan hi. Tua ahih manin a man zong tam in ah, manpha zong ithuai a ngah ding zong haksa hi. Himah taleh Jesu a dingin tua mawhnei nu in ah Jesu kiang hong tun ciangin ah, a manpha a neih lak pan a lian penpen ahi a namtui mahmah a sathau um sungah sathau pen Jesu khe hong buakna, hong silna ta nghial hi. Tuni-in Jesu kiangah i omna le i it ding bangmah om lo hi. Jesu i neih lianbel Jesu ahi ding thupi a, Jesu hangin ah i nuntakna i thatangte zong sithuai lo a, i mawhnate i kitel khit teh Jesu kiangah i pai teh amah in a mawhmaina teng pia in ah, damnate kingah a, tawldamnate zong kingah, kha suahtakna kingah ahih manin Jesu kiangah i pai ciang tua mawhnei numeinu mah bangin ah i neih lian penpen ahi a ithuai penpen i nawn lohna zah dongin ah Jesu in a lungsim nuamsak hi. Tua ahih manin ah kipiak phalnate zong neihsak mawk hi. Tua ban tua nu in a kipiak phalna hangin ah Jesu in tua nu pen mawhmaina pia hi. Tua tak ciangin ah Farisai pa zong pil a kisa mahmah ahih manin ah a lungsim sungah hih Jesu pen Pasian takpi ahih leh hih nu i nuntakzia, amah i pianzia pen tel pah lel ding hi. A theih kei leh Jesu hi lo ding hi, kamsang hi lo ding hi, ci-in ah a lungsim sungah ngaihsun ngiat hi. Jesu in ah Simon kiangah kong gen, Simon aw, kong gen ding khat a om hi, a cih ciang amah in, Sia aw, hong gen in, a ci hi. Tua hi leh tua Farisai pa pen kua hi mawk hiam cih leh Simon ahi hi. Amah in ah miphakte lakah a kihel pa hi a, Topa Jesu in damsakna a piak mite lakah kihel kha mipa ahih manin ah Jesu a beisa in sang thei lo, um thei lo, Jesu pen a nial ahi phial zongin ah tua a kipanin ah ama damna a pia Jesu pen an ne dingin sam hi. Tuni Jesu hangin ah bang hamphatna ngah hiam cih mimal khat ciat kidong leng lungdam ko zawh loh ding thu tam hi. Tua ahih manin ah hih Simon mah bangin ah i inn ah i sap ding zong, eimah innkuan sungah Jesu i tunsak ding, amah tawh an ne khawmte, vaihawm khawmte hi ding zong thupi hi. Tua ahih manin ah Simon kiangah hih bangin ah Jesu in gen hi. Summet khakpa tungah mi nih in sum a ba uh hi. Khat in denari 500 ba-in a dang khat in 50 ba hi. Amaute in a leiba uh loh zo lo tuak uh ahih manin amah in a leibate a nihin maisak tuak hi ci hi. Tua banah tua bang ahih leh tua nihte lakah kua pen in sum neipa it zaw ding ahi hiam ci-in dong hi. Simon in leiba a tamzaw a kimaisak pa hi-in ka um hi ci hi. Topa Jesu in hi mah hi ci pah hi. Cihnopna ah mawhna neucik khat maisak sangin ah mawhna lianpi a nei khat in ah Jesu kiang zot a a maisak teh tua mawhmaina a ngah ciang bangzah tan lungdam huai zaw cih pen hong hilh nuam hi. Leiba mi nih, khat in 500 ba, khat in 100 ba, a nih maisak tuak. A lunggim nau pen 500 pa lunggim mahmah, 100 pa lunggim mahmah. Ahi hang 100 a ba pa sangin ah 500 ba pa a lunggimna lian zaw hi. Tua mah vaipuak zong lian zaw ahih manin ah Jesu in a kibang a maisak ciangin ah tua a tamzaw a ba pa a lunggim mahmah ahih manin ah a lunggim zaw pa in ah maisakna ngah ciangin ah lungdamna lian nei zaw hi cih pen hong hilh nuam hi. Tuni in ah ka mawhna lian lua, Pasian zong maisak zo kei teh ci-a mi tampi pen a gui awk liang zong om a, Pasian lamah a thanem um a, leitung nuntakna sepna bawlna lamah a thanem zong mi tampi ki-om thei hi. Tuate hi lo zong Jesu in a mawh bel pen zong i kisik kik hun hun ah hong maisak hi. Kisik kik ding a nei lo mi 99te sangin zong mawh nei khat pen it zaw in zong zaw lai hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu in ah hih thu hong gen teh ciangin ah nang le kei mawh nei mite bangzah tang it a hiam cih hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah Simon kiangah Topa Jesu in ah bang na ci leuleu hiam cih leh, hih nu na mu hiam? Na inn ah kong pai a ka khe silna ding tui nong pia kei hi. Ahi zongin hih numei in ka khe beekte a khitui tawh kawtsakin a samin a nul hi. Topa Jesu a dinna i sep nak leh Topa Jesu a nuamzia lungdam mahmah hi. Nangmah in kei nong nam kei hi. Ahi zongin hih numei in inn sung kong lut a kipan tawlnga loin ka khete a nam tawntung hi, ci liang hi. Ka lu sathau nong nilhsak kei hi. Ahi zongin amah in ka khe sathau namtui hong zutsak hi. Tua ahih ciangin ken kong gen in ah ama mawhna tampite kimaisak khin ahih manin aman itna lian a lak hi. Ahi hangin tawmno bek a kimaisakte in tawmno bek mah a itna uh a lak uh hi, a ci hi. hih lai-ah kei ka mawhna lian lua, ken Pasian a ding na sem kha lo, sumpi ahi zongin, piakkhiatna ahi zongin, cippiakna tuamtuamte zong pia kha lo, pawlpi nasepna zong kihel ngei lo ci-in ah kithadahsak ding hi peuhmah lo. Tu-in a hun om lai, tu le hong pai lai ding hun saupi om a, tu mahmah i kisik kikna le na hoih i sepna in ah a beisa i mawhna khempeuh pen tuisuaksak, beisak hi cih hong lak nuam hi. Tua ahih manin thu-in nu le pa, u le naute, a beisa i nuntakna mihing hi a, huaihamna, duhhopna mah tawh te le hazatna, muhdahna, kiletsaknate le angsung khualluannate zong, deihsak tuam neihnate zongin, Pasian vai-ah nasepnate ah Pasian deihna bangah sep lohna hi zongin, ei minthanna ding a sepna hi zongin, ei kipahtawina ding a sepna hi zongin, ei hamphatna ding Pasian paulapatna sepnate zong i nei kha thei hi. Ahi hangin ah tuni-in ah tuate pen panin ah tua mawhnei numeinu mah bangin ah kisik kikna takpi tawh Jesu khe pungah i va kun a, Jesu khe pungah i neih lian penpen, mawhnei numeinu mah bangin a neih lian penpen sathau namtui it lo-in Jesu khe pungah sungin khe silhna a neih mah bangin ah Topa ding i hunte piak hun nei lai i hi a, tua bangin en zong piakhia in ah i mawhna takpi tawh amah zuan lehang Jesu in maisak zawh loh mawhna, maisak zawh loh nei lo hi. Tua ahih manin hih banga mawhnate nangawn mawh maisak thei cih ciangin ah leitungah mite in mawh maisak thei lo hi cih Judah mite le Farisaite i upna hi. Mihing in mawhna maisak thei lo ci hi. Tulai i sanggam tuamtuamte in zong, pawl tuamtuamte in zong mihing in mawh maisak thei lo ci-in ah Jesu hun lai mah bangin ci mawk hi. Tua ahih mah bangin Judah mite in ah le Farisai mite in ah mawhnate nangawn a maisak hi mipa kua hiam ci-in ah zadah mahmah uh hi. Mawh maisakna pen a hoih penpen hi napi-in, mite in zadah mahmah hi. Tuni-in zong mi tampi in ah, no mihing le mihing tawh mawh kisutte, mihingte mawhna mihing tung mah pan mi kingah a mawh sutte, mawh kimaisakte ci-in ah aw tampi i za khin hi. Tuate nangawn tanglai-a Farisaite mah banga Jesu thupina le vangliatna le Jesu in nungzuipite tungah a hehpihna thuphate, hong piakkhiat thuphate ngaihsun lo-in ah a om mite in ah tua bang kampau hi. Tua ahih manin ah tuate i zat theih nadingin ah upna, na upna in nang hong honkhia khin hi, lungnuam takin na pai in ci-in ah tua mawhneinu sawl hi. Jesu kiangah pai leng Jesu in ka mawhna hong maisak thei hi cih upna nei manin ah tua hun laitakin mihing muhna ah Jesu pen a Pasian hihna kimu loin mihing hihna kimu a, mihing tung mah panin ah mawhmaina, Jesu Pasian in Pasian taktak lah hi, mihing taktak lah hi a, tua kawmkal ah Pasian ahihna zong a tel lo ahi zongin ah, hih pa in Pasian mi siangtho hi, ka mawhna hong maisak thei ding hi cih upna lianpi tawh va pai ahih manin ah Jesu in ah, na upna in nang hong honkhia khin hi, lungnuam takin na pai in ci hi. Tuni-in ah upna tawh mawh i sut ciang mai takpi ding hi, mai takpi hi cih up ding kisam hi. Siangtho pumpi i san ciang Topa Jesu pumpi takpi hi, Pasian in sep theih loh nei lo hi. Tua man Topa Jesu pumpi hi ci-in na up takpi leh tua pen in ah nang hong honkhia tawntung ding hi. Tua man tuni-in ah upna thupi in ah hih mawhnei mi numeinu in zong upna, Jesu tungah upna a neih ciangin ah a khituite in, a khituite tawh mawhna kisik kiknate lak hi. Kiniamkhiatna tawh khete namin a sam a vangliatna mahmah a ngaihsun uh Judah mite in a it mahmah uh, a tuam bikbek uh a sam pen lakhia in ah Jesu khehnulna nei hi. A thawlngo sungah a sathau namtui manpha mahmah pen it loin piakhia hi. Tua ahih manin tuni-in ah ei zong Topa Jesu a dingin ah Pasian gamzaina ding le Pasian minthanna ding, hih leitung bek hi lo vantungah i khol gam dingin ah thuhoih thuphate bawlin, i nuntaknate Topa dingin zangin, i neihsate zong Topa ding it lo phaltakin ah i zatkhiat leh Topan lungnuam takin eite inn lam hong zuansak kik ding hi. A telsiam ding le a nuntakpih thei dingin Topan thupha pia ta hen.